Ech sinn d'Anke Reis, ech sinn Conservatrice vun der Expositioun Family of Man, déi zanter 1994 elo hei am Schlass vu Clärref ze gesinn ass. D'Fotoe kommen u sech vun New York, well d'Expositioun war 1955 fir d'éischt um MoMA zu New York ze gesinn. An den Edward Steichen hat eben dës Selektioun vun de Fotoe gemaach. Insgesamt Kennt der hei 503 Fotoe gesinn vun 273 Fotografen, déi aus 68 Länner kommen. An et ass wierklech sou, datt et e ganz Panorama ass vun der humanistescher Fotografie, datt net nëmmen d'Expositioun u sech ganz bekannt ass, mä och d'Fotografen, déi der hei kennt entdecken, zum Beispill de Robert Doisneau, Cartier-Bresson, Robert Capa an esou weider. Et ass och sou, dass d'Family of Man net nëmmen e Lëtzebuerger Patrimoine ass, sondern mëttlerweil bei der Unesco och op der Lëscht vum Patrimoine steet, zanter 2003. A mir presentéieren zanter dësem Joer an och bis Enns des Jores zäitgenëssesch Fotografie, déi esou bëssen ebe mat der Family of Man a Relatioun steet. An fir de Moment kennt der dann och d'Projektioun vum Steven Siewert, Rockabilly, Living the Fifties gesinn.